Фирма Жорик. На прежде. Объекты обнаружены. Ведем наблюдение. Елбасына күн туған уақытында алдыңғы шепте табылатын біздің арыстандар арнайы жасағының жауынгерлері. Жүрек. Ең басты қауіп. Терроризм, діни экстремизм. Бас кемеңгер. Арыстан қызметі қазақтың батырларының өзі болмаса да көзі. Құпия қызметтің құпия тактикасы. Қауіпсіздік кепілі. Бойцы, которые стоят на защите конституции, конституционных основ нашей государственности. Жауна катал, досына атал, арстан.